Karus militares ho sivis, feto no mane ne'ebé oferese nia an ba instituisaun F-FDTL, komponente navál no Autoridade Marítima Nasionál. Ha'u-nia solok manek Santu Natál no prósperu tinan foun 2025 ba ita-boot sira hotu no família. Tinan ida-ne'e nakonu dezafius oioin iha ita-nia moris hanesan servidores rai lulik ida-ne'e nian. No mós hanesan ema ne'ebé moris iha família ida nia laran. Ho Jesus Kristu, Mane Maksoin nia loron moris, fiar katak sei loke ita ida-idak nia laran hodi halo reflesaun ba ita-nia hahalok, ho nune'e ita bele hatene ida ne'ebé ita halo di'ak, no ida ne'ebé ita halo ladún di'ak, hodi hadi'a ita-nia an atu sai servidór di'ak ba ita-nia rai, ba ita-nia povu, no ba ita ida-idak nia família. Parabéns ba ita-boot sira-nia susesu ne'ebé ita-boot sira alkansa iha tinan ida-ne'e. No ho haraik-an, ha'u husu ba ita-boot sira hodi hadi'a ita-boot sira-nia hahalok ne'ebé hamonu prestíjiu komponente navál no ita ida-idak nia família uma laran nian. Ita hotu husu ba Aman Maromak, liuhusi nia Oan-Mane Jesus Kristu nia loron moris, fó matenek, korajen, abnegasaun no vontade ba ita ida-idak hodi hadi'a ita-nia an hanesan ema sala-na'in, ho nune'e ita bele halo di'ak liután iha tinan foun 2025. Karus militares kompatriotas no sivis sira hotu iha komponente navál no Autoridade Marítima Nasionál. Hanesan ema, ita hotu iha frakeza no potensialidade. Ne'e duni, husu ba ita-boot sira hotu hodi kompleta malu atu sai servidór di'ak ba ita-nia povu. Hadomi ita-boot sira-nia servisu no tani aas valores FALINTIL nian sai kompromisu ida ba ita-nia erói sira ne'ebé fakar raan tanba sira hakarak Timor ida hakmatek no nia povu sei moris livre, hetan protesaun bainhira ema atu intimida sira, no sira hakarak sira-nia jerasaun ba jerasaun sei hetan moris di'ak no prósperu. Tinan foun sei nakonu ho esperansa no ho dezafius oioin, ho kompetisaun maka'as husi rai boot sira iha ita-nia rejiaun no iha mundu, hanesan funu iha Ukraina, Médiu Oriente no konflitu barak iha Ázia, liuliu problema Tasi Súl Xina nian, krimes transnasionais, peska ilegál no mudansa klimátika ne'ebé presiza ita-nia kapasidade prontidaun hanesan lutu nasaun nian hodi responde bainhira ita-nia nasaun presiza. Ha'u-nia hakuak boot ba ita-boot sira hotu, no Maromak haraik bensaun ba ita hotu, no ba ita ida-idak nia família. Parabéns dala ida tan ba ita-boot sira, no manek-oan solok Natál no tinan foun 2025.